koi lamate ing namalong habireng nar kating khengdun akhoi puta polling lapen pangti kro polling ang bong friendly match football kapachupon papuram terang lapen agostin phangcho tumang bong longli alam ki kiklang dokmoka town committee hinpen mai kangni Birta kemi lochari abang khu abang phia tumapan Dipu Commerce College Amlapatia long kepangdak ki untang atumapan Higher Secondary First Year Arts Lapen Commerce Stream apartment admission pi bomlo Lapen pi ponbom krehini angdeng mate Higher Secondary angdeng ki untang atumapan BA Lapen BCom first semester KK Hondigo State Open University keparlo sitame admission pi ponbomlo Dolang aduntu MA Political Science first semester KK Hondigo State Open University ke parlo lapen secondary mate kepangdak ke parlo National Institute of Open Schooling sitame admission pipon bomlo angton ben kachini ponji aphan lamri hing pen Birta and ponme laki jongpon phone number along phone number laki 8638576919 ruithule thodlo 8638576919 aduntu 8638675464 Ruitulo 8638675460 Aduntu 8638978724 Ruitulo 8638978724 Kardom pinia Birta thanbang pinili merina hansepi non arjikha Birta angton pen non malom Karbi Anglong aduya hoya long suluk sudak ato mon langno ke jaba pora hot lak khain koraisi borjan constituency angkang ke parlo lower habjan karlitang sar theterang asopo papuram terang methang rong asarvek along le phelang NH36 akung along Augustin phangcho sarbura mondola sai claim bomahut ningkan crescer kebra trokner kebra trok aningkan amethang achoramen pen lapu papuram terang atumapan karjupon ave pin pen long le pata claim pi inghudet ajok penang anpu puang bong lam thama Pachethang ahiring tangrak ason mandet papuram terang pen ki jongpona tengke koson pen Nelitum pisar pusar owe chopoche pen Nelitum ke dowek along le phelang nangki thipar ruma bangke neli kroitek thela pen nelirat asutame hakhido lake nelilong le pusi papuram terang pen pherangke thengno ningje pon Jongpon senang bapuram terang alang limit thangalong le phelang madu aphan tame ke jor lapuson ave bonta lapuson madu aphan karjupon ave pinpen nililong le patanang ke claim pi kang hudet abangke ARO mondola tumta chokche pusi akoi pipon lapen niliphan kopia pot si Karbi Anglong Autonomous Council atum pata ne pipedet maputa terang asangho karju padopon Lapu Department ahin mondola sai putaron rong pikaning je pona tengke pata ke claim ahot ke longlea hem phua phan ridak en ponvek nang ji jong siawe pulotengte lake illegal pata pusi hok nang kok puputa ningje pon Lapu Augustin phangchwa tum kaning je pona tengke lake ni pualong le phelang medi pata dokok aposi nang chi homri nang kok loputa ningje pon Birta kirip dunlong ahot an ke bangso long le lam ki kangsam jangring awelang Manja Penrajas Hansei 365 News India. Kalang Nelitum ke Pachethang masuk kan lo, tapi Nelitum nong ta pota do, di previous kami Nelitum nong medi pota do, tapi Estonia pota do. So jadi si Nelitum cumri nangko kita amtang aningkan adu Nelitum 1992 aningkan si Jawa juga Nelitum pota aprang mondol hala so si Nelitum long pota do, so aprang si Nelitum pota do 1986 mian Nelitum pota do ji, Nangli media tumhas kami kenang so alo anili na provide ji, tapi na full documents tampak langi, map long kena si modify hema, ahok lo, gicok ce Nelitum tado, gicok ce Nelitum tado, athema Nelitum Nelitum Jawa juga jadi Lakain korapon nilibe mesi constituency arlo ASDC atum Pachethang chimu mamai kang nipon. Bangso amai long ASDC amai phumai son tisola pen kongchun bang sunil tok biatum pen mai chari ponsi nilip along non kiwang jelang ansose sitame jasimet pen arjabdun thipji la pen non owe kimiatum sitame labangso Karbi along rikhaya pharmana phan cherai kom dunji pulotangte labangso hong jai mate ASDC along nang barnang popusi mai son tiso pen roda phan than pachini pon pen lamthe jai pon Halapu kongchon bang sunil tokbi pen arsik jik alamthe ke pachini pona tengke nilep arat ke nonapor maduta manghudu nang nelo athe ke damtang kaprek arat charia song le wang sitame ahok pet khaya phan chini wangwe athu pena oxy karnu puason se Karbi khaya phan ivi bomlo
la swa jok jak kong anta pabu blablo la sinon ke nilip arat sitami manghudun nang nilo ahok pet khaya phan kar jap thip mate aprang pen ke thirtip ASCC alongsi cherok tok pen do tu thip nang poputa pherang ke atuma phan nang pachini don lapen bangso ma long apuling tin pen mai phukong chun bangatum chetong don si ingsam jin pen mai pajut pon lapen anso se ASCC song aprang anso se kapang tangjia phanta bangso ma long chethan pon rinti Nelitum Moses Teron 365 News India bangke na to alam kan je pen akam chetonte pini non congress pen BJP ke cari nikan kre phong bong pini Karbi Anglong kelson duk piglo border chelang dekte lapen MOU ke chetok ASC ke wana ja kong an proper implement me UPDS dong ke chetok MOS ta proper implement me pini ke do tang council 6 do ja kong sa ke chipang bolap pini ke LP teacher sakuri ke chipe ja kong sta me council ja kong abade labang ke pini ke jinso je thrak me melo pini to khe bang ke kibil je phan te boghelo jong se pini labangso national party atung pini BJP atung cari bong putang te khe da ke bilo itunga jutang da ke bilo itunga longri bang ke non bang ke pini kilometer troksi kilometer na cap thong cap an se pini ke na ke pet pini block 1 block 2 pini Nagaland border se so putha bang ke pini ASCC tung pini tung tak nilip kontiasi mi debe bangso song pang tang penon ke bang ji election pen chenglok non e prang ka che song pang tang pani pan ke ni tung pini deng pon lo rong tin rong sa tong long stame dam si tung chunuri pola bangso ASCC pan jakong ke pi bangso non ga cherap pen cheto don je pan lapen pini na bangso BJP apan ki parem je pan bang ke kado to chitoi man chuni ram po asin Lakhain ko rapon nilip MEC constituency ke parlo akhoi puta polling lapen pangti kro polling atumang bong friendly match football ke pachupon akhoi puta polling committee bires phangchu lapen pangti group polling local committee son kroatum chepatir pipongsi friendly match akhoi puta ke pachuak lamalong pachupon pangti kro polling atum gol hini pen chepahai pon lapen akhoi puta polling atum gol isi chitudunsi ke pathuing samjin pen pachupon ke pathui se kelang kachari atum Benjamin Teron Johaning Tilapen Diluteron kasatum pen labang soalong aluhiaman pen kasitong dun nilip local MEC Pubitro Rongpi nilip Mondol Committee chunbang Relip Teron Luking T Mondol Committee EM Koilamati Lem Secretary Lapen Mondol Committee Dihin Rimbang Honteron nilip Lems chunbang Dilip Singnar SGB Wilson Crow GB Gangbora Teron chunteron arong GB Dorsing Crow pangti Crow arong lapen keong dung atum kelang RDP dun pen Misen pen kapathu pijut pon Nelitum Moses Teron 365 News India ala tum amithang adim puche mathasi pini adap por pena tum Nelitum along na cherap na chitudun lo lapen mohor ne ponlo lapen parsu tame mesen Nelitum phan nang pingkhat nang pinglardo lo la posi nili la press media korte atuma phan an sitame nili mondol committee general secretary hoi pen akiru pipajir ponlo lapena duntu nili jasemet churo pon thuing tung Nelitum area SGB atheke sorkari gambura lapena parsitame rong asaratum la soang kang an rong kriget hom arong asaratum sitame Nelitum nang cherap nang chitudun lo alira lo nang pidun lo ning nang pathedun lo lapen ku pusi ki claim kedam mejima non ke wang jia phan la kadok Nelitum mal phan bidi sore sitanang pidun la posi suri alane tuma phan atheke rong asar lapen Nelitum sorkari gambura Wilson crew alang li phan sitame Nelitum ningching du pon lo lansin ni li hek pen kachuru pon alamthe mate pini ke pathu pon alamthe alongke ithithini ninge pon cholo kardo Pirthe thak ningdu ka hot mate ningarong hot seta milun karju penta ningje pangsamun lapuson si damri palun jir non kewang jini phai thong kep urmiar ni si kanghon production ang jokso a channel along si bangso alun jir arju pon long ikpo labangso alun jir damri pase ki pipon mate kilun pon abang phisang pi protima teron pi ateot gi pi mate ke tokabang protima teron pi ke thip ke theng mate music abonda pon abang phamen amit rong pi alang litum pen chetu pon si bangso damri palun jir son se pondo bangso alun jir ase chenep dam dongmukaglang ni studio long si ase chenep dam lo lapen damri palunjir kangpu pon mate ke thapon jia channel amen lake kanghon production ang jokso along si humri dam lo te damri palunjir arjupon long ikpo dongmukak pen rubi singh hanse 365 News India
Nilip ke parlo ing namate nampi namdur ke paru bomajok marada piatumta ke dua thai ke chopana thai kawya joksi rong rubarlo towar lapen munita tum ke dua dim longsi marat marenga tumta nangchipa chong rongajok koilamati lapen choki hola adap lapen arniwang samapor ke dam ke bang kacheleng ki sungna Lason thotsi Nilip VDC chairman Probin Tokbi koilamati pen choki hola nathu ke dam bomahut koilamati ya ing namarlo men ing narahur tobar nang pladon pagajok VDC amai phu Probin Tokbi ke karaduk donang koklo ke katong thek thepen chingkoi nang koklo bonta apranan ke joklo sita areng husonanglo la CPWD la pen forest department hinni cherabra tobar pen asa bak ke panpon pa do thekason te pusi nilibara la tumchuni report La Solong Karbi Anglong Autonomous Council ke cari bom atumta RDP dun thekason te pusi choningri Birta pangdak pon Nelitum Mosesteron 365 News India Nipaing Coroner Kebada Borphai Kepen May Chari Ponsi May Hempu Dok Muka Municipal Board Chairman Birenteron Ahin Pen May Chari Ponsi May Nipon Bangso Amay Longa Chetongdun KFS Karbi Film Society May Puduniram Tiso Ward Commissioner Sarlongki Tiso VIC Chairperson Rebecca Tipi Commissioner Proholat Timung Karbi Lamedamay Anparta BJP APHLC Lapen INC Klembang Piatum Chetongdun Bangso Amay Kang Nipon Lake Non Dokmukang Kangarlo Non Puthot Town ke Pangdang Ponji Phansi Arsikjik Pen Chethan Chimun Pon Pensi Ingsamjin Pen May Pechun Pon Birta pangdak pon samilang sopen Mizoram Hanse 365 News India Pinia Birta ke lapuan sekang ton iglom arni kemi kardom